Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kolorai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorir Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot aze raikké buli ere. Añí yián tu diyan video clip tuilli, Borma zubanor hono inore torjoma gori de no, torjoma gora no foribo. Andaze onora buzi fariba, Borma zuban buza no foribo. Hakikot ere saile buzi fariba. Hás gori Borma mulukottu military hukumot ebbere ankori thaimor bútore furai zaibo. Fura Borma mulukottu military hukumottu át di fela foribo. Hal tendilla óiye de. Bana sirik Mog bagi ókkole military hukumot loi fight goredde no óto, bana Arkanor maze no óto. Fura Borma mulukor zaga zaga oinno oinno state or maze yó dehór onora. Atiya dui tonzim ókkole ítara zar zar elakate ete kobza gori felaiye. Baki ridi Naypyidaw ekkán bana. Naypyidaw maze Min Aung Hlaing e guli rei de, Naypyidaw gán baki asé de, aijja ailla hóbor maze fúna zadde. Mog bagi ókkole de asé, tara mahamik party zennún asé, ítara miliyore de asé, Naypyidaw maze maribo ítara. Ítara elan gori diye ekkore, Naypyidaw maze maribo diye iya. Hotá buijjó né? Tóile buzá zadde, military hukumote zeto dilla bokibo bokok goi, zeto dilla goribo gorok goi, añára iyanore uldha loibolla kucíc gori aiccí hodin, in kalam bad. Hono dino military hukumote ar ziti no faribo de hindilla halot óiye de. Ankorib thaimor bútore dehá zadde military hukumotottu decottu át tuli fela foribo. Dagh ói foribo Min Aung Hlaing ottu. Zendilla Suriyar maze Bashar al Asad dai goi, hendilla halot Min Aung Hlaing or uore aiyóre foóñitte goi. Hotá buijjó né? Min Aung Hlaing or military de asé, dehór onora oinno in no hoir, Arkanor maze sang sang military ókkol Mog bagir hátor maze zin dóra háiye. Añára kiyal gorí de, gáñthi ókkol de asé Borma hukumote di di zar goi de lorai no gorer. Añára yián dekí diya, lekin hakikot ere aró oinno hotá asé. Ei video clip uottú di di yián fúnile uá buzi fariba. Dóla bazu gat diyére, zibá hotá hor forma sobot di, íbar hotá fúnile onora buzi fariba. Military hukumote, military ókkole de asé lorai no goríyore, ítara surrender gorí félaiye de, Mog bagir hátor maze, oinno oinno hátiyar dóijje tonzim ókkolor hátor maze, nila PDF or hátor maze, in kiyór zoriya zano né? Lorai no gorer de no. Military hukumottu Min Aung Hlaing ottu tokriban military furai giyói. Tar banaiya military zin accíl hín furai giyói. Asé de hín tar Naypyidaw maze somai raikké de, Naypyidaw re somai bolla raikké de. Baáre zin de asé oinno oinno state or maze Arkanot óite óre óre zin de asé military ókkol di beçaiye, bekkún noiya noiya fuain ókkol. Noiya noiya iskulla fuain óite loi. Buijjó né? Ítara noiya noiya fuain ókkol de asé, military ókkole bola zori military maze golai. Ítara na training asé, na hátiyar guli mara cíkaiye, na kissú mara cíkaiye, eddur maze hátiyar uggwá diyére lorai di beçaiye. Te hín de asé, lorai maze ítara mori zargói de yián dekíyore de asé, ítara nizore nize de asé jan basaibolla buli surrender gorí félaiye de. Mamela endilla óiye de. Lorai no goríyore, añárattu lage de ítara lorai no gorí enne digiyói de. No. Hín bekkún noiya. Ere hóbor zoriya buzá zar diya. Uottú dekíba uá. Buijjó né, in bekkún iskulla fuain ókkol, ítarare bola zori loi zaiyóre military golaiye. Na ítara tu training asé, na ítara hátiyar salai zane, na kissú gorí zane, eddur hátiyar uggwá diyóre, ítara de asé giya di beçaiye, lorai di beçaiye. Íte ki goríbo? Tar muúntu hozom óiye de ki mane saintiya uçiyóre añára surrender gorí félaiye, dola boto tuli diye añára surrender gorí félaiye. Ítara tu surrender gora, ítara jan, hámaha jan aza goríbo to. Buijjó né? Te añára dekí de military ókkol lorai no goríyore, sang sang surrender gore. Mog bagir hátot, oinno oinno hátiyar dóijje tonzim ókkol hátot. Ibá mamela endilla óiye de. In bekkún noiya military ókkol. Min Aung Hlaing or military banai accíl de hín furai giyói goi, zin asé hín asé tar Naypyidaw re somai raikíbolla buli te hín raikké de. Hín re lorai di no beça. Añár zana mozin, buijjó né? Lorai di beça de hín noiya noiya dóri dóri ore, loi zar de, ítara lorai di beça de. Te ehón arekkán hóbor fúnilam de, Borma mulukor maze bóle hás gorí ere morot fuain hodin gorome gúm zai no fare, rait din 24 gónta ítara tulu ói táka fore. Military hókumote dekíle, morot fuain dekíle dóri loi zai military golar goi de. Bola zori dóri loi zai military golar goi de. Buijjó né, ítara de asé, ehón neeli no fare morot fuain. Toi endilla hóbor fúnilam, Rengunor hóbor, hotá buijjó né? Tóile endilla zodi gorédde óile, buzá zadde militari hókumotottú ankorib decóttu át di fela foribó. Ítattú don bade Min Aung Hlaing-ottú ar honó rasta nái. Hotá buijjó né? Te yián tó endilla. Te eçé añára hás gorí Rohingya ókkolottu sual foida ódde, Rohingyar hálot ki óibo? Rohingyar hálot ki óibo mumikká? Añárattú báfa foredde yián. Militari hókumot toba ói zogói, furai zogói, tiyok goi, ín loi añárar loi honó lena dena no. Militari Borma hókumot zendilla ducmon Rohingyar, Arkanor zominor maze Mog bagi asé de, yíattú dobol ducmon. Toi militari daile goi, militari gile goi, hókumot hone goribo de, Moge. Tóile moto Mogor hókumotor tole zodi Rohingyattu táka foredde óile, ki Rohingya cánti gorí zai faribo? Rohingya, Rohingya hísabe? Naki militari hókumote yar age zulum goijjé, yíattú aró naki beci zulum goribo? Iín bekkún sual uçé báiyain, buijjó né? Zodi Moge zodi Rohingyare foila cúrur lóti óre tará Rohingya ókkolore hók dibar erada táito, Rohingyare Rohingya hoiyóre, Arkanor uggwá nosoli koum hoiyóre manibar taráttu erada táito, tará cúruttu dóri hotá yián hoitó, maintó, goittó yó. Te ítara dekídde Moge zin plan loiyé, militari hókumote goijjé de yíattú aró beci zulum gorí Rohingyar mumkin age zai. Hotá buzón né? Te hín tará zubane ende moksod hásil goríbolla, ítara bout dilla hoibo, Rohingyare añára mani loiyum, añára decor maze deri óite accíl, añárar maze aiccí, bout dilla hoibo. Ítarar moksod hásil goríbolla, hín óilde Mog. Buijjó né? Hín óilde Mog. Bormar tiyar hóraf. Zará Borma loi millo, Mog loi millo, ekkán andaz óibo onorattú. Rohingyalla buli, Musolmanolla buli, hás gorí Rohingyalla buli, honó bekkún gom hoidde no, Borma bout beci bála aiccé. Hókumot hóraf óile yó Borma koum Musolmanolla bout, bout beci bála aiccé. Hás gorí Rohingyalla óite fura duniyar giya Borma mulukor Musolmanolla Borma koum bout bála aiccé, Borma hókumot. Buijjó né? Uggwá andaz lagai sailé Mog de asé, Rohingyar beci furan ducmon, beci dhoóñr ducmon accíl, ehóno asé, mumkin táibo. Tóile héndilla ducmonor hátor maze zodi Rohingyattu gulam boniyóre zodi Arkanor zominor maze za foredde óile Rohingyar háir ki óibo? Yián Rohingyattu báfi sinti óre ki gorá foribó de zinis yián Rohingya koumottú báfa foredde, añí murubbi ókkolor hotá ar no hoiyum. Koumottú báfi óre zenan gorá foribó, yián gorá foribó, báizi ókkol. Duniyar maze Allah subhanahu wa taala zedún mokoluk banaiyé, bekkúnolla moot asé. Moot asé. Añára mari zaiyum, mori zaiyum boi, añára furi zaiyum boi, héndilla no. Tuñí górot boi táile hoódde tuáñlla moot asé. Hotá buzón né? Górot boi táile ar theng no lariyóre morattí aró nizor hókolla buliyóre, juddo jihad goríyóre, cóhidor mora mora behétor beci. Duniyait ó faida, akératot ó faida. Hotá buzón né? Hín añára Rohingya pablik tú buza foredde. Murubbi ókkole hotá hín no hoibo. Honó dine no hoibo. Honó dine no hoibo ítara. Yar age no hoó, ehóno no hoór, mumkin no hoibo ítara. Ítarar bana ekkán moksod. Ekkán no, diyan moksod. Ekkán moksod de koumor besakina goríyóre mouka faiyé de íbar maze ítara bar kúle zaiyóre settle ói giyé de, ítara asé, tarár fuain sáindor mustokbolore banon. Yián óilde foila moksod tarár. Dusra moksod óilde Rohingya koumore de asé, Rohingya koum hoiyóre Arkanor zominor maze uggwá endilla gorí bosobas goráibar ekkán mon nái. Ódode ducmon ókkolor hátor maze gulam banai don Arkanor zominor maze. Girós banai no, gulam banai dibolla ítara plan óilde, ei diyan plan. Buijjó né? Tóile iín bekkún fura koumottú buza foredde báizi ókkol, buijjó né? Mumkin halot beci hóraf. Giyé de kintu añárar genocide hái félaiye, lekin mumkin aiyér de nosolor generationor Rohingyar de asé beci hóraf de ki de hoidde. Beci andár de ki de hoidde. Buijjó né, Rohingya koum ókkol? Wokto aijjó asé. Wokto aijjó asé. Allar modot loiyóre, Allar dalla nobi hoiyé torikar uore aiyó báiyain. Ettefakor dawot do, zibáre Allaye hedayet goijjé, íba onogane otometik ai zaibo goi. Zare Allaye hedayet no gore, tuñí añí íbare de asé mariyóre, haçiyóre, endilla gorí honodin ettefak gorí no faijjum. Buijjó né? Ettefak diba sakaboti. Zare Allaye hedayet goijjé, íbare, íba otometik, tuáñttu mata no foribó, tuáñr loi join ham goríbo, ettefak goríbo, unity goríbo, buijjó né? Tóile óiye de dur maze faiyé de fursot yián Allaye diyé de wokto íbare kimot buli buziyóre Rohingya koumottú ki gorá hoóde zinis yián onora koume buziyóre báfiyóre yián goró báfi. Allar dalla nobi hoiyé torikare aiyó. Mora aijja noóile hailla, foru noóile toru, mora bekkúnottú foribó. Hazor mora moro, át theng sámma boriyóre boi tái no moijjó báizi ókkol, buijjó? No mori honókiye baci tái no fariba. Házor mora moro. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.